Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih dengan Wasan GPS. Kali ini saya akan unboxing salah satu produk dari Geopanel. Produk ini bernama FGD1 Gas Detector. Kita lihat. Sebelum saya tunjukkan seperti apa alatnya, ada baiknya kita lihat dulu spesifikasinya. Fungsi dari FGD1 Gas Detector ini katanya dapat mendeteksi berbagai jenis gas, di antaranya gas alam, propen, butana, metana, aseton, alkohol, gasolin, bahan bakar jet juga, kemudian asap, bisa juga hidrogen, sulfida, kemudian thinner, dan masih banyak lainnya. Nah, biasanya alat ini juga digunakan di industri gas, kemudian industri kimia, laboratorium, dan yang lainnya juga. Nah, kemudian kita lihat spesifikasi teknikal datanya. Ini ada sensitivitasnya itu 50 ppm, kemudian tipe sensornya low power semikonduktor, dan panjang pipa itu 40 cm, power supply-nya 3 kali C alkalin. Kemudian waktu pengoperasiannya itu bisa sampai 8 jam, dan ada alarmnya visible audible. Oke, kita langsung buka aja ya. Seperti apa alat ini? Ada buku manual. Itu banyak sekali ya, tinggal dibaca aja. Alatnya seperti ini. Ada 3 baterai, seperti yang tadi saya katakan. Ya, 3 baterai, softcase. Kemudian, alatnya itu seperti ini. Kayak apa ya? Ini dia elastis ya, bisa seperti ini. Mudah Oke, kita langsung coba aja seperti apa penggunaannya. Sini sudah ada space untuk baterai. Kita coba masukkan. Ini muat untuk 3 baterai. Oke. Kita akan coba bagaimana pengoperasiannya. Nah, di sini sudah ada tombol on off untuk menghidupkan dan mematikan. Kita coba. Nah, ini lampu hijau ini sebagai tanda bahwa alat sudah siap digunakan. Dan bunyi alarm ini atau yang berwarna merah ini bukan berarti sensor ini mendeteksi gas, akan tetapi ini untuk sebagai kalibrasi alat. Nah, untuk penggunaannya di sini sudah ada tombol penyesuaian. Nah, kita atur dulu supaya ini menjadi kedip-kedip seperti ini. Nah, sini juga saya sudah sediakan ada gelas berisi cairan, tapi tidak untuk diminum karena bukan kopi. Ini adalah bensin sebagai percobaan untuk penggunaan alat ini. Nah, kita akan coba dekatkan sensornya dengan bensin ini. Kita tunggu. Nah, lampu yang menyala dan suara yang terdengar itu menunjukkan bahwa sensor telah mendeteksi adanya gas. Kita coba lagi.
coba jauhkan. Tunggu beberapa saat. Sensor sudah tidak mendeteksi lagi adanya gas. Kita coba dekatkan kembali. Nah, lihat. Menunjukkan sensor telah mendeteksi kembali adanya gas. Nah, seperti itu untuk penggunaannya. Oke, demikian tadi sedikit ulasan mengenai FGD1 gas detektor.